Ака уйӑхӗн 6-7-мӗшӗсенче ирӗклӗ майпа кӗрешессипе Василий Чапаев ячӗллӗ Раҫҫей чемпионачӗ иртрӗ. Вӑл Шупашкарти Олимп резервӗн шкулӗн керменӗнче пулчӗ. Унта ҫӗршыври 18 регионти 180 ытла спортсмен хутшӑнчӗ. Чӑваш Ен ҫакнашкал пысӑк ӑмӑртусене ирттерме хӑнӑхнӑ ӗнтӗ. Йӑлана кӗнӗ чемпионат кӑҫал 51-мӗш хут иртрӗ. Ҫулсерен тупӑшӑва вӑйлӑ спортсменсем вун-вун регионтан пухӑнаҫҫӗ. Кӑҫал вӗсем вунӑ тӗрлӗ виҫев категоринче ӑмӑртрӗҫ. Кунта ирӗклӗ майпа кӗрешессипе Олимп чемпионӗ пулнӑ Джамал Атарсултанов та вӑй виҫрӗ. Вӑл 65 килограмлӑ виҫере ылтӑн медаль ҫӗнсе илчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ ятне тивӗҫме Чӑваш Ен спортсменсем те кӗрешрӗҫ. Вӗсем пӗтӗмпе республика пухмачне 16 медаль кӳчӗҫ. Чӑваш Ен спортсменӗсенчен чи маттурисем Надежда Федорова, Анастасия Яковлева, Вероника Чумикова, Алена Тимофеева, Евгения Захарченко, Константин Иванов, Руслан Самарин пулчӗҫ. Вӗсем командӑна ылтӑн медальсемпе савӑнтарчӗҫ. Унсӑр пуҫне вӗсене хаклӑ парнесемпе те хавхалантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Павел Григорьев.